И закъкъуман стом муха бу? Цуьнан цхьа дакъа дуьнен чу кхоьссича, боху хьадисехь, дуьне шадерриг а хир ма дара, тӀейолуш йолу хӀума, молуш долу хи, шадолу хӀума хир ма дара, бага Ӏотта йиш йоцуш, кхалла йиш йоцуш, оццул хӀума ю иза. Цхьаъ. Ткъа амма мацаллина цара и стом цу жоьжахати чохь буур бу. Иза логах летар бу, я кийра охьа а ца боьдуш, я хьала а ца болуш. Легачу хӀума йоьду-кх вайна. Амма цигахь дерг кхин чӀогӀа баьӀаш долуш, кӀолан кӀо, баьӀан баӀ болуш бу иза. Амма шажарату закъкъум боху Дала. «إنا جعلناها فتنة للظالمين». Ша и стом лур болуш бу хьуна боху Дала зуламхошна, ширк динчарна, керстаналла динчарна, Ша цхьаъ ца винчарна, зулам дина болчарна Ша лур болуш бу хьуна и стом боху Дала. «فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون». Цара буур бу и стом, церан баа безар бу и стом боху Дала. Кийра бузур бу церан цу стоьмах. Амма и хьанна ду? Ла илаха иллаллахӀ лар ца динчунна ду иза. Ла илаха иллаллахӀ лар динчунна даар, малар, дезачу кепара, хьур-мехкарий, «لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان». ЦӀаьллиг цӀа, я цхьаьллиг цхьана джинна, я цхьаьллиг цхьана адаманна гина боцуш болу. Хьуний бен, хьан гӀийр ларъеш, хьан гӀийр ларъеш, хьуний бен цхьаьллиг цхьана гина а, я гура а боцуш болу хьур-мехкарий лур бу боху АллахӀ Дала хьуна Ша. Даиманна цкъа а хийца а ца луш шен чам шовданаш лур ду боху Дала Ша хьуна. Хьуна дезачу кепара цкъа а кхерам хир бац хьуна цигахь. Цамгар хир яц хьуна цигахь, лазар хир дац хьуна цигахь, гӀайгӀа, бала, сингаттам хир бац хьуна цигахь. Хьайна ма-тов Ӏийр ву хьо. «متكئين على رفرف» бохург хӀун ду? ДӀа а тевжина, тӀекӀалбевлла. И дӀа а тевжина хӀунда олуш ду хаьий хьуна? Вай а дуй олуш, ахь хӀун до тӀекӀалваьлла Ӏаш? Ахь хӀун до? ДӀа а тевжина Ӏаш, хьалагӀатта. ХӀунда? Хьан дан дезаш гӀуллакхаш долун дела. Хьан бан безаш болх болун дела. Амма Дала и меттехь хӀунда боху, «متكئين», дӀа а тевжина Ӏаш бу уьш. ХӀунда? Цуьнан дан дезаш хӀума дац. Цуьнан гӀайгӀа, бала, сингаттам бац. Цунна луъург бен дац цигахь. Цунна луъург шадерриге долуш ду, цунна ца луъург цхьа хӀума дац, цунна хила лууш дерг хуьлуш ду цигахь. ТӀаккха хӀунда ца хуьлуш ву и Ӏиллина? ХӀунда ца хуьлуш ву иза дӀатевжина? Цундела Дала и сифат ду цигахь хьадалош: «متكئين على رفرف». ТӀекӀалбевлла Ӏаш бу уьш. Маьнганаш тӀехь, гӀенташ тӀехь, цхьа а гӀайгӀа, бала, сингаттам боцуш. ХӀунда? Ла илаха иллаллахӀ лардира цара дуьнен чохь. Ширках, керстаналлах, и духуш долу муьлххачу хӀуманах гена бевлира уьш.